Good afternoon, Tangkhulnaobing. Nathum saikorali Indigenous Hills Network wui debate competition hili welcome sādalei. Aja hi Indigenous Hills Network na kasāngkha machuk rālaga, ithum society wui vang, Tangkhulnao haksang reisangpai khavai vangda machukshoklaga debate competition hi organize sāda khaleina. Nathum saikorana rāzangkhami vang iwui ningkashi kachungkha phongshokdalei. Nathumli iwui khayākashi, iwui leikashi midalei. Aja program hi khuikara kajina, mi kaikhana phap makatāla leisāra, kaikhana mathālāk eina phap katāla leisāra, mahaophok chaoranglaga rimeikapta ithum same page li leilaga debate competition hi sākhavai sāsa. Ithumwuili leida khalei longnaobing hi ithum saikorana khayāshi, ithum saikorana ningshila mingi. Maram papa longnao khaleibing hiwui vang eina ithumna mileage kachungkha khuiya, ithum ningluma, ithum ringphāla ringphāya. Longnao kachungkhala leipapamda leiya. Hiwui alungli civil society organizations bing hina ithumwui welfare li yangsangmi, ithumwui rights, ithumwui culture, traditional values kachungkha preserve, promote la sāmi, ithum identity la preserve sāmilaga, ithum longnaobingna ithumli upgrade sāmi, khangkāmi. Longnao hi ara sāran vāran responsibilities hi kachungkha leihaokida yaruina expectation hi chungkahai thāda thei. Yaruina longnaobing hili hi sārana vārana da kachungkha platform li hāngkazatla theishai. Chieina ara yaruibingna expectation hi chungnaoda marakhali yaruiwui ningkachāng kapen chi masāmikhararla ngavai CSOs bing hina. Chi makapen vākpa chi, ningyāng makhung vākpa chi vāhaida, khamathā tharā sāhailala, tharāwuili khamathā chiko sāhailala, khamathā akha makasā chili yanglaga khetthuikahaila ngavai. Kala hiwui alung hili ithumwui civil society organizations bingnala yarui expectation chi hailāklaga, kachichāwui sāran vāran makasāla leihaowaite kaji hila question sādalei. Chikha roles and responsibilities mikahai kala riyan list kapisangkahai makasāwui vang eina ithumwui civil society organizations bingla alungli rot marāda khalei kachungkha khalei thāda theiya, kala ithum society lila fail sāda khalei thādala theidalei. Chieina aja topic hi, ithumwui longnaobing hi ima Tangkhulwui ningkachāng kala darkar kasā ot ngarutbing masāthula da question mark eina leidalei. Kaikhana sādalei jira, kaikhana masādalei manei jira. Debate hi khangachai thāda sāphalunga da khui. Chihaokida ajawui objective panava, longnaobingna ot ngarut kachungkha khuida khaleili mapi, longnaobing hi salary milaga, tolop milaga sāda khalei maningmana. Sacrifice, except Tangkhul Shanao Long, ashi tolop lei. Tangkhul Shanao units bingna nganaolaga, athum full time sāda sā china ya. Kha ithumwui civil society organizations kachungkhava voluntary na. Voluntary eina sāya, kala athum salary la maleimana. Chieina athumna sacrifice sāda khalei chi ithum yaruinala theimiran china. Kha yaruinala expectation akhawui alungli, athumlila accountable sāmeikhavai, kala responsibilities chi mathāmeida khuimeikhavai expectation leihaokida, thākha yaruinala phap tāmeipaikhavai, civil society organizations bingna khi ot mamei sālākda leikhala, kathāda khi sāli do, kala ithumna maningshingi khala, kathāda theimiran do kaji chi ithum theikhuingai. Kala civil society organizations bingna sāran vāran leida khaleibing chila, hi sāngasakngai, hithāda sāngasakngai, jiakha athumla theikhuilaga ithum yaruibingla civil society organizations bing hili, longnaobingli cooperation mathāda mi, kala longnaobingnala yaruiwui ningyāng khaung kapen chi sāmishapkhavai, hotnāmeipaikhavai da khani hi yarui eina ithum longnaobing hi ngasunlaga cooperate sāngarokka, support sāngarokta ithum mangā muivākhavai kajiwui intention chiwui objective eina aja ngaphat ngayet hi sākida leida khaleina. Longnao khipālikha target kasā maningmana, individual khipālikha target kasā maningmana, kala yaruili maringkaphāwui vangla khuikashokla maningmana. Ithum Tangkhul katonga haksang reisangpaikhavai da, ithum katamnaobingwui through eina, ithum youth, younger generation bingwui through eina, athumna kathāda observe sākhuida lei, kala yarui opinion hi kathāda leida lei kajiwui athishurda ithum nganākhuikhavai sāsa. Aja debate sākida leida khalei hi inter school, inter college kaji khikha maningmana, individual eina represent rāsāda khaleina, kala hi individual wui opinion share sāki kajina chila rimeikapta hāngngaiya, kala ithumna hili kachikathāna phap tākhayon leikhala ithum mathāmeida clarification hi khuingarok kazat vākhavai sāsa kha, hithāda hāngngai chiva ithumna sāda khalei saikora, matuikida khalei saikora optimistic sālāk eina, khamathā ningchuk eina hāngra kaji, kachihān shitkasang leida khaleina. Chieina aja hi ithumli Tangkhulwui youth bing, ithum katamnaobingna ning haklāk eina ithumwui society wui issue hili ningsangda ithumli leida khalei, shaishida khalei, kala ithumwui ot ngarut hi mathāmeida vākhavai, kala ithum appreciative sāmeingarok khavai da athumna burden akha khuilaga, ila Tangkhulwui change maker akha sāda hiwui responsibility khuira da rāda khalei participants bing, nathum saikorali iwui khayākshi mida lei, ningshi mida lei. Nathumna aja rākazangwui manga eina program hi successful kasā ngasāra. Kala nathumna aja hāngshokkida khalei, nathumna present sākida khalei manga eina ithum Tangkhulnao kachungkhali mik rakkhangasak samphangra kaji shitkasang kachihān kachungkha leida leiya. Chieina nathumna matuiki kaji saikora mathālāk eina prepare sālaga, matui prepare sālaga rāda leira da shitsanga. Nathumna matuiki kaji saikora ungshung vāshungmeiranu, iwui shong eina best wishes la mida leiya. Kala matailāk eina aja hi judges khanilila ningshi kachungkha mida lei. Aja hi judges khani, khare sāda Khuirumla Phokrizat Mayirnao, a hi independent researcher na, Tusharwui eina na, theithangmeilāk kahaiya, theithangmeilāk kahaiva na, kashok kazang kachungkha mathālāk eina theiya, critical sālāk eina analyze sākashap, kala vocal la sālāk papamei, ithum matailāk eina khanuithotwui vang, khanuithotwui vangva yangkapailāk kahaiva akha ngasāya. Chiwui vang Phokrizatli kachungkha ningshida leiya, nana accept sākhamiwui vang, aja nawui presence eina ithum program hi mangā khavā ngasāra. Kala kakhane sāda Kuira Eastern Light Zimik, a hi Kachowphungwui eina na, a hi creative designer akhana, kala East wui founder cum director ngasāda khaleina ana, ithum kachungana social media la theileira, national level, international level li represent sākahai mi akhana. He is not just a, arui fashion designer mang maningla, textile wui kathei mang maningla, a hi khanuithot akha sāda ithumwui kashok kazang mathālāk eina theishingkhui machuk kashap, kala phaningvā kashap mi akha, visionary sālāk kahaiya khanuithot akhana. Ukhrulli matailāk eina ina program marakhali kasā chitharan, judges bing hi khipā mamei dong da ngahānzālāk chi akha lei. Kala bias masāngasaklu kaji, michang mazangasaklu kaji, kahāng ngavai. Chieina i judges kasang hi chithā chila phaninglaga, machuk chakchak kasang sang chi. Chieina aja Ukhrulliva, ajawui debate topic hili yangakhava anili mathākhameila masamphangsāni kadala khui. Ani hi best represent sāi judges bingwui ngachaili, kala khanuithotwui ngachaili, machuk vāshaplaga, kala arui arui reality hila face sālaga theilaga pamda khalei khanina. Chiwui vang eina contestants bingla maningmaonglāklu. Ya, anina sākida khalei, judge sāmikida khalei, kala chimang chila ashama aninala khi mameili judge sāmira, khi mameili, asham chi kuphai chilila result declare sālaga feedback la miluishitra, khiwui vang thāda judge kasā do chi chieina ithum ashama katonga ningyāng ungra kaji chi hāngngaiya. Kala arui hi judge akhali criteria bing shok hāngmi khavai atam mira, chi mamichaoranglaga, matailāk eina yaruili thāda akha hāngngaiya. Nathumna video hi khayang chitharan katonga yangpaimilu, both mover and opponent hi yangmilaga, va katangli, comment li, ithumna comment li contestants bingwui aming sangmira. Comment sākahai chili, nana ningchāngmeithui kajipa chili like sāmilu. Ishi Indigenous Hills Network na chili People's Choice Award da akha mira. Yaruina ningchāngmeithui kajipa likes wui athishurda. Mi kaikhana, like na maphai chila sāsāpai ko. Kha chila maningmara, ithumna shitsanglāk eina yaruiwui pāngli horsangmilaga, nathumna ningchāngmeithui kajipa chili like sāmilu, like chungmeithui kajipa chili surprise gift akha mirāsāra. Aja first, second, third wui vang ithum prize ngarānmida lei. Participants katongkhalila consolation prize la ngarānmida lei. Ashama chi mathang mathang shok hāngminaora. Chieina arui ishi debate hi mathang mathang zatvākhavai sāhaosa. Judges akhali atam mida lei, nana atam chi shokkhuimilu, kaji athishurda ithumna, ina mover opponent chi serial number pāshokmiman zatmanga zatvāman khavai sāsa, ningshira. Chai lama. Indigenous Hill Network li mayāngailāk changa. Sorinthan iwui ngasotnao, lamsotnao pamei inala apong tarākha eina thāda atam chida ini debate kasāla tarākha ngavāpapamei. Kha ina Indigenous Hill Network li mayāngaimeichuk chi hi society na darkar sāda khalei kala aruirui ithumwui alungli, Tangkhul society wui alung hili relevant kasā topic tarākha khuishoka. Chiwui through eina ithumna phap katā, theikakhui ithumwui society wui alungli, thāda ringkharak alungli knowledge tarākha miching kajiwui vang, katamnao hailāk hailaga thāda ithum youth tarākhawui vangla matailāk kahai platform akha ngasāda lei kaji hi thālāk eina hāngra kala ithumwui alung hili katei katei media house hila chungda rely sā, thāda sāpailāk kahai hila maleida theida leiya. Chiwui vang eina ithumla ila thāda atam kachida awui content hi nganālāka, kala iwui vangva awui thāda apong tarākhali thāda awui content ana khuikharā hi kankhana hi tarākha samphanga kaji hi ina iwui mashaina hāngngaida. Arui ishiwui hi round khani leira chi hāngngaira, khare round hi 4 minutes khuipaira, kakhane pa hina 2 minutes eina sāra. First round li mark hi 75 eina yangra, kakhane pa hi 25 eina yangra. Chiwui criteria wui chi inina apong one, two, three, four, five, six eina da ngayaraida lei. Khare sāda mayangki kaji hi relevant kasā hi kathāda teomeikha explain sālu jiakha ishina arui topic mihaida khalei, hili nana matuida khalei hi kayākha relevant sākhala kajipa hili yangra, hili 25 marks leikahaina. Chiwui thili kakhaneli quality, quality pa hili main sāda nana hāngngaida khalei hi kayākha nawui mathingda hāngshokla kajipa hili yangra. Kala nawui kakhane main sāda thāda nana nawui ningchuk hi kayākha vāshungda leikhala kajipa hi quality hili zangra. Hipa hina 20 eina yangra. Kakathuma hili credibility da leiya. Hili nana hāngda khalei hi kayākha evidence base ka kathā kajipa chi chili focus sāra. Khamateli presentation hila, hili main sāda ithumna yangki kaji hi nawui body language kathā kala nawui tone kathā kajipa hi chili yangra. Chipa china 10 na, kaphangāli time atam pa hi athang kahāng thāda nathumna mahāngkuplei leisālala hāngkuplu kha mark hiva chiwui 4 minutes wui alung chili decide sāhaora. Chipa chi ningli haimilu. Kala second round pawui hi rebuttal pa hi counter attack pa hili 25 eina yangra. Hipa hi main sāda khiwuivang eina khala jiakha ithum hili rāser kahaibing, kala main sāda nathum contestant bing hi nathumwui thāda, kathāda nganākhuili, kala hili kathāda nathumna counter kathāda sāda lei, kala nathumna khi chipeimida lei chi hili focus sāra, chipa china 25 na. Chieina main sāda relevant eina second round wui rebuttal pa chi 25, 25 na. Chieina chi kateibing pa chinava chi mathang mathang eina khikha sāhaosa. Laga arma nathumna kharā atam chi aming eina thāda serial number chi hāngmilu, chiva athishurda ithumna chiva athishurda yanghaora. Katei question leila? Clear makasā. Ngahānngai leikha arui ngahānkhuipaira. Clear makasā sā leikha. Cho, thākha, all the best. Focus zat ininala athang thangda fair sālāk eina yangra. Chiwuivang eina nathum katongali mahaimiranu da chi hāngngai. Ningshire, ishi judge Khuireisanlai Zimikli criterias mathālāk eina hāngmihaira, mathālāk eina set la sākahaina, paizat rikahaina. Chieina ara haophokpai sāhaosa yang, nathum ready masāhaira? Great. Cho, thākha, mover wui serial number 1 na atam khuimipaira. Ningshilāk haira, Mister Speaker sir na atam khamiwui vang. Rimeikapta khayāshik paya, aja mashun makhui yangmiya ojā khani, kala ajawui debate host sāmida khalei ojā Sorinthan Haorei kala rāzangda khalei iwui fellow debaters tongli iwui khayākashi mida lei. Iwui aming Junior Bengkong hoi, i Silent Khawen, kala aruirui Saint Joseph College li graduation tamda lei. Ajawui debate hiwui subject hina ithumwui longnaobing hi yaruiwui, ima Tangkhulwui ningkachāng ot ngarut sāran masāthula kajina. Ili hānglu jiakha ithumwui longnaobing hi ima Tangkhul reisangkhavai, kala mangā vāmeida, kashungmeida ringshap khavai vangda semkahai kala lingkahai civil society organization akha serni. Chieina ina hānghaiva, athumbing hili yaruina ningkachāng ot masāda leimana dava mahāngpaimara. Khiwuivang khala jiakha athum hi, athumna arui rāshungda ithumli tarākha shida ngachonmihaida lei, kala ima Tangkhul reisangkhavai ot ngarut thik sāmihaida lei. Example sāda matuimila theimilu cha. Rida Ukhrulli Manipurwui former CM, Chief Minister N Biren Singhna visit kasā atam tharan, Ukhrulwui, ithum Ukhrul eina Kamjong district wui ima Tangkhulwui longnaobingna memorandum akha submit sāi. Memorandum chili ima Tangkhul reisangkhavai vangda 15 projects lāngda request sāi. Kala chimang maningla memorandum chili Ukhrul hi Manipurwui Summer Hill Capital sāngasakmilu dala sanghaida lei. Hi ima Tangkhul reisangkhavaiwui ot ngarut maningmala, kala yaruiwui ningchāng sāngasakngai chi hi maningmala da ngahānngai. Laga aya chonthang February kachāngli MGNREGA na component materials, material components fund mamithukida All Hunphun Tang Association na Hamleikhongli leida khalei SDO office hi mashopaimara da thinghai. Kala chilāngmeida aya April 2nd thang, aya chonthang April 2nd thang mass rally kazat chi free movement regime eina border fencing wui vangda mass rally zatkahai chi TNL kala Tangkhul Frontal Organization na thānlaga zatkahaina. Hithāda kachot kachāng khanglaga athumna ot sāmida khalei hi yaruiwui vang maningnei jipairala. Kala hikathā atam kachot kachāng kharā tharan ithumli hithāda tarākha ngachonmihaida lei, kala thingthingla ngachonmikahai ina makahāng tarākha leifi. Chieina yaruibing ithumnala katom theilāk eina katom misei. Athum kathānabingna chotlāk eina kasik kasā khangda ot sāda leilaga ithumna makatom theihaiakha athum ning suitaipaishina. Chieina katom theilāk eina katom misei, kala yaruinala ngarumserda ningyāng, cooperation chi leilaga ngarumda mathālāk eina katom misei chi hāngngaina, ningshilāka. Ningshire, serial number 1 li, ara opponent wui serial number 1 na shokmiranu. Iwui aming Worthel Ngalung, i opponent wui serial number 1 sāda nganingda khaleina. Ajawui tuikhui longnaobingna ima Tangkhulwui ningkachāng kala darkar kasā ot ngarutbing masāthula kaji hi iwui vangva mei, masāthuwa. Kathāda masāthu khala jiakha tuikhoka kala mashun makhui yangkhamibingnala theimilu kaja wortamli yangsa. Yur kateili compete sākhavaiwui vang khutlai khangasāda khaleiya wortam hili longnaobingna lungsanmida leila. Imawui wortam rin khithakli leili to. Ramramli yangkhavā atam chitharanli mei school va kachungkha lingkhangarok sāya. Kha kachungkha government school, private school kathum mati chila run sāshilāk eina leida leida. Chiwuitungli government school imaramli kathāda run sā to, quality li mayangla quantity li yanglaga ojā kachungkha sāngasakda leida. Chiwui vang pakring sāki kaji katamnao kachungkhawui mirin sāshimānmida lei. School full period khuingai thang khuira, makhuingai thang makhuimara, hithāda government school run sāda leida. Chiwuitungli school khamathā kathum mati khalei chila yangvāsa. Ojā kachungkha Meitei Mayang. Meitei Mayang khaleiwui vang eina imaramwui worship mapung phāda leiwa. Athumwui khangachon mazangla ithum mapung phārar mate. Athumna themthang meimeida lei. Kasā Akhavana ithumli kasemla athumwui azingli okthuilu da masemhaimako. Kha okthuida leida, khiwui vang to compete masākharawui vang eina. Compete masākharar hi ithumwui kathānabing china malungsangkhamiwui vang einana kachili khayon maleimana. Hithāda malungsangkhamiwui vang eina katamnaobing discipline kathāda lei to, ojā ava avā khararnaoli khayāshida leila, shongfali khararnao zatdala mei kachi shelaga, mali pailaga ngamthor eina zatshapda leida. Hi khipāna yangsangmiran to, yangsangmiran a china yangsangmida leila. Competitive exam li imayurna khi yurli compete sāshapda lei to. College li Tangkhul tui eina subject akha ngasāpaira da khamayā mihaida. Laga imayur khalattawui tui eina tangdala kapishok khavai mi maleimada, matampaila yur kateiwui tui pa tamzatda leida. Yur kateiva PhD level kashung haira. Thākha theilaga khi solution khuirāmida lei to. Ngashanla mashimān shimānkhavai phārimida leila. Ithumwui kashan kachon mashimānpaimara da GI tag khuimida leila. Hikathā maningsangkhamiwui vang eina, ithumwui raivat kachon chila Meiteina sāphi lanphi da GI tag number 211/2011 li khuithuikahai maningla. Chimang maningla athumna luirum kachon chila athumna UNESCO wui recognition khuihaida, thākha athum ningsanglāk eina yangkhami vang khuithuikahaila. Chimang maningla phanit phanao kayākha heiraira to. Khiwuivang eina mawonzai phanit mamayonthu, khiwuivang honrei kasui phanit mamayonthu to. Luirum phanitnao khamayon hilila Tangkhul kha hiyākha hila akha khanimangna ningsanglāk eina mayonda leida. Awo ayina haimihai kasā amang kasak saikora heirailaga foreigner wui shui khangarui ari arai kashaipaila akachang sāthuihaida. Thākha hi theilaga khi solution khuirāmida lei to. Nextly, lansinringwui aponglila ima yurva miwui azingwui azingda zatda leida. Ithum khalatta hunting hanra produce sālaga Imphalli ithumna aman sakmeida yorda leida. Audio kachungchāwui permit Meitei mayangna singda leida ithumwui ngalei hili. Athumna kha mi akha sāda rālaga, athumna kathāna sāda leiya. Ithumna, athumwui azingli okthuida leida. Ot aman yorkhangai yorkha ithum chi sakchangda loda leiya. Market li permit system mazangnakapaiwui vang eina kachāma mirin kayākha chotchāngda ringda lei to. Thākha athumna omda sāda lei jiakha kachāmabing chotchāng furala. Mashun bichar sāmida leila kaji hila mover bingli question sāngaiya. Lui thiri shim thiri ngapailaga manglā kayākha shimānhaira to. Mashun kasā aja khayon phenda leida, khayon kasā ajali mashun mida leida. Leinop chungmeida mida khalei awui vang pangshap leilāk eina nganingmida leiwo. Laga mashun kasā ajali mashun tui matuimiki kaji khamor chiva pheisā china khalapailaga mashun kasā ajali khayon phenda leida. Imawui customary law kali thuihaoda. Kukina hili ungkha khuda tarākha semkāda leiya. Awungana khiwuivang eina awui ngalei mangaktu longnao DNL kali thuihaoda. Longwui mingli akha sāra da, nganinghailaga politics li involve masāmara da, vote taking khuihailaga, khiwuivang eina election kharā atam chitharan chiva pheisā khamiya ajali support sāthuihao to. Khiwuivang eina ima ramli free and fair election mazatnapaithu to. Yaruiwui mashun chili pheisāna sakmeida khuikahaiwui vang eina maningmala. Imava reikasangla vātkarfuda leida, shongfa kathāda lei to, mina zatkhavaina kaji, gari zatkhavaina kaji maphākhuila zatda leida, nala nganamshirutlaga Tangkhul subject liva kathā to, kaphungli uru okay, kaphungli tara homei da hāngda leida. Laga khiwuivang eina Imphalna ithumla tara homihao, ithumna khiwuivang eina aman pai, aman sakmeida yorhao to. Hi kathānabing longnaobingna ima ngaleili sakta makhuiwui vang eina nawa. Longwui ming akha sāra da nganinghaiakha long chiwui riyan azingli ot sāki kajina. Kha ima yurva machithāmada. I kateokha themhaowa, i kateokha leira jiakha kathāna sāngaihaowa mashur theilaga. Ina kathāna sāra laga ngapon kazā chili mangli ning chi phaningthuihaoda. Kachāma rumeiwui chili scheme ungmikha ngapon thuikahai mang. Saikora hi theilaga ithumwui kathānabing ot mathāda sāda lei kaji ning kaphaning khaleiwui vang eina ko ithum Tangkhul mareikasang hi. Kala ithum khanuithotbing, yaruibing mathukranhaira ko, kathāna china sāda khalei chi phāya da ning kaphaning chi, china matanghaiasa. Hi khanaowa sāda hāngkhangaina, ningshilāk haira. Opponent number 1 li ningshihaira, ara mover wui serial number 2 na atam khuimiranu. Ya, ina khayāshi khangayi, judges bing, organizers bing, fellow debaters kala yaruibing katongali iwui salam mida lei. Arui ina opponent, iwui amingna Ghori Awungshi, kala ina arui mover bench wui eina speaker number 2 sāda nganingda lei. Ina arui hāngkhangai tuipanva, longli ngakaowui maramna khi, athumna sāranna khi. Longli ngakaowui maram kharena ithum yaruiwui vang represent sākhami, ithumwui maram chi athumna, chiwui vang nganingkhami, china akha, kakhane sāda ithumwui khaung kazang chi yangsangkhami, regulate sākhami. Ara criteria khani chi yanglaga ithumna ithum Tangkhul context li ungyangsa kajina. Tangkhul context li ithumwui CSOs bing, athumwui ot ngarut hi yangakha, ot masāmana kaji mahāngpaimana ko. Ithum longnao hi yangakha, athumna sāran hi, atam akhali ot katonga sākapai maningmana. Chieina, ot on an organizational level, societal level li ot kasā hi, atam chāda, apam yanglaga sāki kaji otna. Chiwui vang, athumna sāda khalei ot hi, ithum arui ot akha makasāwui vang ot masāmana da mahāngpaimana. Ithum achonthang cham, Tangkhul Ngalei for the abolishment of FMR. Chiwui vang rally khuikahak chili, yur ithum yarui mibingwui involvement yangngai. Khare sāda, chili ithumna kala mahailāk eina volunteer kasāwui opportunity samphanga. Kha, yangakha, kachungcha students bing forcefully, for purposefully sent by the schools generally. Mayarngalāwui involvement chi akha mazangmana, khararnaobing. Khipā, athumna still having the nationalistic feeling, athumna involvement kasā chimangmana. Ithum yaruibing longna organize kasābing hili mathāda cooperate masāmana chi mathāda theiko. Chiwuivang ithumna longli support masāmana kaji hi iya mamayāngaila thamna. Kakhane sāda ithumna katamnao sāthuida, ara katamnao shongwui vā, katamnao shongli kateo tamthuihaoka. Ara katamnao sāda ithumwui Tangkhul katamnao longbingna coaching classes cooperate sālaga organize kasā kachungkha leiya. Kha chili ithum Tangkhulnaobingna advantage makakhui kachungkha zanga. Chiwui chi longli phenkhavai ot akhala mazangmana, ithum yarui khalattana opportunity makakhui zanglāka. Katamnaobing jaosa, achiwui organize kasā hili participant kasā hi mazangmana. Kha organize va longna sāmilākda leiko. Kha ithum yaruibingna cooperate makasāwui tuiko. Chiwuivang yaruibingli hāngkhangai pana, constructive criticism hi zakshilāk kahai ot maningmana. Ithum yur akha sāda adaptive sākhuisa. Yur akha hi mathālāk, ithum hi mathālāk kahaira kaji maleilākmana. Chiwuivang mathāmeikhavai sāpaishona. Chiwuivang ithum ina aja hāngkhangai panava, ithum longmangli maphensa, athumna thānkathei long hi yarui yurwui akai akhako. Yurwui akai hi long akhako. Khanini chi shongfa ngarak zatda zatki, zat phalungki kajina. Chiwuivang ithum yaruina longmangli maphenla, ithum khalatta theikashing khuilāk eina zatran chi zatsa, sāran chi sāsa. Hi eina iwui point hi kupsanghaoka, ningshilāk haira. Ningshihaira mover number 2 li, opponent wui serial number 2 na shokmiranu. Reimilida ningshihaira organizer bingli hikathā atam khamiwui vang. Ajawui topic hinava ithumwui longnaobing hi ima Tangkhulwui ningkachāng kala darkar ot ngarut masāmithulā kajina. Mai, kaikhanava sāi, kaikhanava masāmana. Kha iwui vangva ara kachungana masāthuda iva against sāhaora. Mister Speaker sir, ithum saikorana theida lei kaja, longnao kaji hi ithumna kapangkāna, yaruina kapangkakāna. Ithumna kapangkakā hi aremma eina kapangkakā maningmana. Ithum yurwui vang, yaruiwui vang ot sāmikhavai kapangkakāna. Mister Speaker sir, iwui kaphaningliva, longnao kaji hi pressure group na. Pressure group china khi sāran do athumwui ot chi. Example sāda, arui Ukhrul town hili light mathāda marāthura. Thākha athum mayangsangmiranla, light electric department bingli vālaga. Kakhanena education institution, both the government school or private, chi athumna head of the institution li vālaga concern sāmipai, sāmira. Arui point kakathum sāda shongfa hi mamathāthura, ishi Ukhrul town li. Chi khipāna yangsangmiran do, longnaona yangsangmirana. Contractor leilei, MLAs leilei, minister leilei, athumli concern sākhuilaga, hi mathālāk eina semmiki kajina. Point kakhamathi sāda, medical facilities. Arui ashang leida khalei hili, doctor, nurse kayākha leida leikhala, athum theida leila? Matheimana. Athum kathāda function sāleikhala kaji matheimana. Point kaphangā sā, katharuk sāda sports. Sports, arui Tangkhul ngaleili sports kachungkha leilei, RKL, Zingsu Sports, makhaning kachungkha leilei. Kha sports hili, khalei hili, international level khipā maikaira. 100% li 10%, 1% mangna kāda khaleina, international level li. Hi katonga yangsangmiki kaji mutliva, ina theikhuiliva, athum hi pheisā khuilaga kasai kapamhaira. Mister Speaker, sir, Reikasang kaho hiva, it depends on proper construction of road, electricity, water supply, medical, kala education. Hina khamataiya reikasangwui apong akhana. Mister Speaker, sir, arui arui longnao leida khalei hi, land dispute leida lei. Amingva mapanluike. Athumna land dispute leida khalei hili, athumna machin khaida lei. Khiwuivang do, athumna mashun makhui mayangla, pheisā chungmeida lei, pheisā chungmeida mida khalei chili athumna, oh, ashiva pheisā chungmeida mida lei. Ashili zathaosa, side sāhaowe. Partiality sāhaowe. Mister Speaker, sir, longnaobing hi attendance theileila office, government office kāda khaleibing matheimane, matheilākmane. Chieina longnaona mapangrang eina tangda reikasang kaho hi makhuirālākmara kaji hi hāngngai, ningshi. Kathingpam mashun. Ningshire opponent number 2 li. Mover wui serial number 3 na atam khuimiranu. Hithāda yang, 3 minutes and 30 seconds li. Okay. Iwui amingna Shirin Niathari, ina mover number 3 ne. Aja iwui mikahaiya tuipong, ithumwui longnaobingna ima Tangkhulwui darkar kasā kala ningkachāng ot masāthula kaji hili sāda lei, kala kathāda sāda leikhala kaji hi ithumli shokkahai otshot eina phonda phaptāpaimei khavai rākhanganingne. Tuikhoka iwui khare point na longnaobingna sāmikahai tarākha lei, chili ithumna matheikakhui, mashānkakhui tarākha leipapamei. Chiwui vang eina ithumna athum ot masāmanei da kahāng hiva nguira da hānge. Iwui khare point li, chingri kahai hi maleila yur akha maleipaimanei, kala mangā mavāpaimanei. Chingri kahai hili ithumwui longnaobingna kathāda yangmida leikhala kaji khayang atam chitharan chili, Hunphun eina Hungpungwui otshot kala chikathā ngatei ngateida khalei chili, ithumwui thangthangwui otsak chili mashaikhut khavai athumna chingri kahai khuirāmida arui ithum khangachā normal living chi ringpaida khaleine da hāngngai. Chimang maningla 11 January 2025 li Assam Rifles eina yarui machā khangarokwui vang eina chili longnaobing zangda 22 hours wui thili Assam Rifles na apam chi vacate sāmi khavai kapo chi mayāmida, kala longnaobingna pressure khamiwui alungli chi mayākhami eina ithum arui chingri eina okthuida khaleine da hāngngai. Tuikhoka iwui kakhane point na, ithumwui mashun makhuili nganingtit eina nganingmida khalei chi ithumwui longnaobing mang kho da hāngngai. Athumna kathāda nganingmida leikhala kaji hi yangsa. FMR li longnaobingwui manglā chikat kahai ithumna theida, hili, town hall li ithum nganingrumda, kachot atamlila nganingrumda, mayonmi kahai ithum theipapam haira. FMR mamang makhaning rally la ngatei ngateida zatpapam haira. Tangkhul Shanao Longna ithumli zarmei ngaransang khavai, prepared for the worst situation wui vang, zarmei ngaransang khavai order la shokpapam haira. Chimang makhaning ithumna mashānkharar tarākhala leipapam sāra da shānkhuiya. Tuikhoka iwui kakathuma point na, ithumli mashun makhui chi khamashung khangarong eina ringkhavai athumna chizamida, athumna yangmida lei da hāngngai. Kathāda yangmida leikhala jiakha ithum exams atamli, board exam, council exam, kala otpam ngatei ngateidawui exam atamli athumna yangzatmiya. Kala otpam hāngkashok atam chitharan, khamashung eina makasā chitharan, condemnation letter la shoklaga sākhangayi sai. Phaptāpaimei khavai GNB Ramvali 20 students wui admission masamphangthuwa. Chili khina hapkhano khalei chi hi TKS na phākhuilaga 20 students wui admission chi samphangsaka. Thākha athum ot masāmanei da hāngfusila, chi ithumna matheikhavā vang eina kahāngnei da khuira. Ithumna maningsangla ithumna maphāla athumna masāmanei da hāngshon kaji hiva manguimarala da hāngngai. Iwui khamate point li, wortamli athumna yangmida, wortam maleiakha, worshim maleiakha, wortam mamathāakha, ithumwui atazan maleimanei chi theida, shongpong mathālāk eina semmi kazakda lei da hāngngai. Kakatom sāda, sāman ngatei ngateida Tangkhul Literature Society, Tangkhul Katamnao Saklong kala frontal organization ngatei ngateida, ithum khawui level lila, kala association, TAKL wui association chikathā ngatei ngateidana sāman khami ina ikhalattana witness sāhaira. Chimang maningla, phaptāmei khavai, Nagalim for Christ, ithumna ngararda khalei rai. Phaptāpaimei khavai, Independence Day na Republic Day maholāk eina mayonhaira. Chimang maningla awareness program ngatei ngateida TKS na, kala longnao ngatei ngateidana rungkhamili i vāzangda, ina kayākha mikra khuikhala chi theilaga, longnaobingna ot masāmanei da kahāng hiva nguira da shānkhuiya. Iwui khamate point, iwui Kaphangā point li, ithumwui lansinli yangsa. Tangkhul Leisaklongna ot kaikha hi Tangkhulnao mangna yorpaira kaji ngavāmiya. Kala chimang maningla athumna rate mikahai leipapama. Chili rate mikahai chimang maningla ngatei ngateida Wednesday market leikhalonbingwui vangla, kala khalobingwui vangla phāmeikhavai lansin pongli chāda sāmida lei. Ithumwui ngashanla phārimida lei. That would be my sixth point. Kala ithumwui ngashan hi kayākha phāmida leikhala jiakha yangda tharan longnaobingna Luingainili, ithum Ukhrul eina tangda ungsāmihaira. Kala khangatei khangatei khangateiwuila phākhui, kala ithumwui eina tangda phākhuilaga ithumwui vang chiyākha ngasāda lei. Tangkhul Literature Society na Tangkhulli mathāmeithuida kasābing chili sāman khamila theipapam haira, kala Tangkhul Katamnao Soklongna ithumwui uniform li ithumwui ngashan sari khopsang khavai ashi authorities, concerned authorities li ngasanda lei, kala ashur project ngasāda lei chi hāngngai. Thākha ithumna ot masāmana chi hi nguira da phaningda hi rākhanganingna. Ningshilāka. Ningshire, mover serial number 3 li, ara opponent serial number 3 na atam khuimiranu. Nathumli remind akha sāuke, 3:30 li warning bell mihaoke, nathum kupsangpaimei khavai ya, 4 li akshida miluike, nathum point chi mathāmei makuppai ya. Okay. Leikhyang shun nathumbing saikorali. Mister Speaker, i Solon John Luikhamna, kala ina hili nganingda khalei hi opposition party li nganingda khaleina. Ithumwui longnaobing hi ningrin khamathā leisālapai. Kha athumna ot sāda khalei hi mavākashung mung kashung kachungkha leida lei. Khare sāda TNL, Tangkhul Naga Long hina iram, imaramwui kathānana, India Constitution wui law li athum mashurmana, kha athum sovereign sālāk eina athumwui ain leiya. Kala thotna reikasang, kala thotna reikasang athishurda zatra kahai hili law chi mangacheila stagnant sālaga pamda lei. Hi question sāngai, atam atamli hi ngacheilaga thotna reikasang athishurda ithum hi step makhuishila kaji hi ngahānngaida lei. Kala ajakum, Mister Speaker, 2024 li shokkahai Lok Sabha election hili otshot shokkahai hi katongkhana theiserda leiya da shitsanga. Da hi kathāda Tangkhulwui ain kasinga kala shiyan chikān yangkhamibingna thanthanda ain makānlaga, matung makānlaga hithāda sāzatda khalei khala kaji hi hāngngai. Phonglāk eina Indian Constitution kala Central Lok Sabha system hili certain candidates li phonglāk eina katomlaga zatda khalei hi question sāngida lei. Kala TKS hina Tangkhul Katamnaowui apex body na. Kha hili transparency kala accountability hi vātlāk eina leida lei. Ukhrul district hi rameithui kaji district akhana, kala hili schools and college kayākha leida lei. Government schools ranu, private schools ranu. Mister Speaker, phaning yangsei ithum. Private school haisāsei, kha school katonga hi ngarumlaga 267 primary school leida leiya, kala 67 upper primary school hi leida khaleina. Kha hili private school mazangla government wui eina yangsei. Government school hili education, quality education samphangda leila, staff paimida leila, kala katamnaona darkar kasā facilities chi samphangda leila kaji hi ngahānngai. Hi longnaobingna personal sālāk eina visit sāvālaga yangkhangai otna. Hili, Mister Speaker, hili ina hāngkhangaiva, athumli paimilu or phākhuimilu kaji maningmana. Kha hikathā hili intervene sāmilaga issue wui longnaobing hina mathālāk eina career guidance ranu, workshop awareness ranu, hikathā hi zingkum akhali akhashida singkāmiya. Kha china shaprala, kala hili intervene thukmeida kasā hi darkar masāmala kaji hi nathumlila ngahānngaida leiya. Kala kakathuma sāda TMNL hili yangsei. TMNL hina Tangkhul Mayar Ngalā Long kajina. Kha Tangkhul Mayar, iramwui Tangkhul Mayar Ngalāli yangsei. Yaron ranu, ngalānaobing ranu, thuipop pop pida da lei. Drug abuse, substance abuse kala alcohol hi thotna reikasang athishurda phonglāk eina yorphok kahaina. Da hili addict tākahai thili, kala kazākahai thili ithumna hili vālaga vāngahānmi kala vāyangkhami hina shaprala. Yorda khaleibing hili vālaga action makhuingayimala kaji hi hāngngaida lei ko. Kala yaruiwui welfare approach li primary priority mahaila kha policy thāda local policy li khaning kazat hi mayāngaida leila kaji hi hāngngaida lei nathumli. Mister Speaker, zingkum kasāngkha longnaobing hi leihaira, kha ithum Ukhrul district li ranu kala village village li ranu, mataikasang hi matheilākda leimana. Longnaobingna kachangkhat yaruili empowered sāda leiya jiakha, significant improvement hi khuirāda leira da shitsanga. Kala saikora hiwui vang eina ithumna kathāda longnaobing hi, athumwui sākhangayi ot ngarut hi kashunglāk eina kala 100% milaga sāda lei da ithumna hāngpaira khala kaji hi, Mister Speaker, aja iwui arguments na sāngai. Thank you. Ningshire, opponent wui serial number 3 li, arui mover wui serial number 4 na atam khuimiranu. Leikhayang ngazin, iwui amingna Blessing Vasha hoi, ina mover wui serial number 4 na. Ajawui theme nava, ithumwui longnaobing hi ima Tangkhulwui ningkachāng kala darkar kasā ot ngarutbing masāthula. Iwui vangva hānglu jiakha mathālāk eina sāda lei da hāngngaiya. Kaje, ajawui Tangkhul hili longnao leida khaleiwui vang eina ithum Tangkhulnaobing mai kayākha kaihaira. Na kahaira, nathumnala machuk yanglu. Mister Speaker, iwui point akha sādava, khare point li, longnao hi achālakha awo ayiwui eina leirākahaina. Long hi, chiwui athishurda, leirākahai chiwui athishurda, athumwui identity, culture, justice system hi mayonrāmishunmei. Longnao maleisāni jiva, khipāna ithumwui identity hi mayonrāmida leira? Question sāngasakngai. Kala ithumna yangngarumsa kajiya, kha eina kha akhon shok khangarok or land dispute khalei chitharan khipāna yangsangmi to? Longnaona mayangsangmimala? Longnaona khawui hanga hangali meeting hall laga discuss sālaga decision chi khuiya. Decision chi kakhui chitharan, makhuikharar chitharan, ataralila zanglaga decision chi kakhui samphangai. Chi kachiwui eina kharā ithumwui identity, awo ayina mayonmikahai identity chi longnaobingna practice sārāshung kajiwui vang eina arui rāshungda chi chi leida khaleina da hāngngai. Iwui kakhane point sāda, Mister Speaker, Shanao Longnala part kachungkha Tangkhul reikasangli part kachungkha khuimida lei da hāngngai. Khuikhangai, khuikahai atambing chili yangakha military operation kashok chitharan or ceasefire mashokrangkalaga or shokhailagala Shanao Longbingna mangāli shoklaga athumwui vang ngararmiya. Kala Shanao Longbingna ngathor ngashun ngazin ngayā maphākhuila athumwui vang thāda ningkhān samphang khavai Tangkhulnaobing vang athumna khangarar chi samphangai. Chimang maningla Shanao Longbingna traditional attire bing, ithumwui traditional attire or traditional wui ot kachambing chi athumna mathālāk eina phārikahai miwui vang eina Meitei ngaleibingnala ithumwui traditional attire chi athumwui, ithumwui aphor chi athumwui eina shikhuinei da kahāng chitharan, Shanao Longbingna proof akha chitheilaga kahāngwui vang eina ithumwui Howrah chila Meiteiwui eina conquer sākhui samphangai. Iwui kakathum point lina, thonla reikasang athishurda Tangkhulnaobingna ayarli ot sākazat chitharan, kala ot sākazat, kala tamkazat chitharan, kala kashi, kala rape case or kathi kasār tarākha shokpapamei. Chi kashok chitharan ithum vang khipāna nganingmida lei do, Mister Speaker? Longnaona maningmala, longnaona atam kachida ithum vang nganingmida khalei maningmala, kathi kasār kashok chitharan athumna mangāli yongshang yongda sālaga kathi angun chi kasak einala Ukhrulli khuiungmi khavai, khakhali khuiungmi khavai athumna athumwui best khuishok kasāmiya. Chimang maningsāla, chimang maningla katamnaoli mischief sākahai chitharan katamnaona khipāli first ngakao do, longnaoli mangakaomala, laga longnaoli khangakao chitharan longnaona nganāmilaga action makhuimimala da ngahānngai. Iwui khamate point na Lansak Longli yangsei. Tangkhul Lansak Longli yangkhava athum khaleiwui vang eina mayangbingna iramli business ungsā chitharan yorkhangi mayorkhangi ot athishurda amanla Lansak Longna haimiya. Chi athumna haikhamiwui vang eina ithum Tangkhulnaobingna kachungchāna kankhana chiwui athishurda affordable sāya. Athumna maleimisāshi chiva ithum Tangkhulnaobing hi mayangbingna katei zālaga or kida sālaga khuisālapai kha thāsāla, Lansak Long khaleiwui vang eina ithumlila, ithumwui economy lila sākazat chiyākha maleimana da hāngngai. Ningshi. Ningshire, mover serial number 4 li. Opponent wui serial number 5, 4, sorry. Na kāmamanda leilaga athum matuikahaibing china second round rebuttal counter argument round wui vang lot rākhuimi maman sālu. Atam mashimānkhavai. Cho aruiva, yes, mover, sorry, opponent wui serial number 4. Likhyangshun, iwui aming S Khanim Zimik hoye, ina aruili rākhanganing hi, aja debate wui mikahaiya topic chiya ithumwui longnaobing hina ima Tangkhulwui ningkachāng kala darkar kasā ot ngot hi masāthula kaji hili, ma longnaobing hina ithumwui ningkachāng kala darkar kasā ot ngot hi masāthumana atam chi fire khanganingne. Rimeikapta Mister Speaker sir, Tangkhul Naga Longli yangse. Tangkhul Naga Longna athum ot ngot khi sāda lei to, Tangkhul ngalei hili varot khamratna mapampaithura. Kha akha eina akha ngalei ngapailaga ne, maram khangatei ne, ngamu kazamlaga pamhaira. Kha hi athumna chamna mitteila. Tangkhul Naga Long hi semkakāwui maram khamatai khida. Kha akha eina akha hithāda khonzar ngaroklaga machamna kharar chitharan athumna yangsangmilaga chamna khami hi athum ot ngarut maningla. Thākha hi machamna mithura. Thākha hi athum ot ngarut sāda lei chisila. Kakhaneli Mister Speaker sir, Tangkhul Shanao Longli yangse. Tangkhul Shanao Longna athum ot ngarut kali sāda, athumna sāsāsi kajiva, athum ot ngarut chi hānglākse jiakha, athumwui mataimeithui kaji ot ngarut hiva shanaowui mashun khangak hina jire. Kha athumna shanaowui mashun chi ngakmida leila, chithā athumna athumwui sāran chi sāsāni kajiva, Tangkhul ngalei hili rape case kala shanaoli kachipatwui ot ngarut hi hiyākha shokrala. Langmeida Tangkhul Shanao Longwui ot ngarut khangatei akhala makasā. Chiya athumna Tangkhulwui shanvai chonvai hi phārilaga mashimān ngasaklāk kahai hi athum ot ngarut maningla. Aruihon awui ayi thotli Tangkhulwui kashan kachon saikora hi khararchan ngavālaga semshokser kahaide. Kha khararchan chi aruihon khanuithotli khipāna theilei to. Hi Tangkhul Shanao Longna yangsangran maningla. Kala khararchan kashimān mang machila, kashanla shimānphok haira. Luirim kashan ne, changkhom kashan ne, masamphangthura de, maleithura. Thākha hi Tangkhul Shanao Long athum ot ngarut sāda leida kali hāngpaira to. Kakathumali Tangkhul Leisak Long chise. Tangkhul Leisak Long hi yaruina ningkachāng kala darkar kasā ot ngarut masāla, darkar makasā yaruina maningkachāng ot ngarut sāda khaleine wo. Achon thangjam Vishalli shokkahai, Vishalli stationery ot mayorpaimara da kathing. Vishalli ithumna stationery ot kakakhui tharanli, notebook akha kakhuikha pencil, pen nao akha free sangmi. Kachamnao hiyākha leilaga, free chi khipāna maningchāngmara, stationery kateili hikathā free ot mamimate. Thākha hi darkar sā, hithāda kathing hi stationery ot mayorpaimara da kathing hi darkar sālākla. Hithāda darkar makasā ot ngarut sāzatlaga athumna darkar kasā athumna sākharan chiya, leilonbingna khalobingli ot chi aman chāda yorlika mayorlikhala mayangsangmithura. Iram ngalei hili leilonbingna khalobingli aman kayākha chungda polaga kayākha katei zat lei. Case kachungkha shokhaira. Thākha hi Tangkhul Leisak Long athum ot ngarut chi sāda leila. Khamateli Tangkhul Mayar Ngala Long chise. Iram ngalei hili Tangkhul khanuithotbing kayākha pālaga, shuingaruilaga, kala zamkhorli ari araili pālaga pamdo. Mashanrarthura, khare kharewui eina mangdampaithura, mataisang khangai mataisangda lei. Hi Tangkhul Mayar Ngala Longna athum ot ngarut sāsi mataisangrala, mamataisanglākmara. Teosangki kajine, kha athumna ot ngarut makasāwui vang eina mataisangda khaleine wo. Aruihon thotli phanitla akhala mamayonpaithura de. Phanit khamayon tharanli thuipopnaobing kayākha pāto, kayākha ari arai mashichinla, zamkhor mapangla, ning mathingrik eina zatto, maleithura, kala kayākhana mashuingaruima, tāngaira. Thākha hi Tangkhul Mayar Ngala Long athumwui sākharan ot ngarut chi sāda lei chisila. Kaphangāli Tangkhul Wungnao Long chise. Tangkhul Wungnao Long hina athumwui ot ngarut makasāwui vang eina Tangkhulwui phanit kayākha shimānhaira. Phanit kachungkachā mamayonthura. Aruihon mayonda khalei akha khani chi, Luira phanit chise. Luira phanit khamayon hili kha awui ayina sārā kasā akhala masāthulakha va, ngaro kasā, laa khanganui, pheichak kasā, hikathā tānglāk haira kasā hi. Kha aruihon khi sāda lei. Thuipopnaobingwui ningkachāng, ningkasang chiya concert kasā, talent hunt, hikathā mangli ningsanglaga awui ayina sārā kasā Tangkhulwui ngashan hi shimān mamānkhaila. Thākha hi Tangkhul Wungnao Long athum ot ngarut hikathā kali sāda lei chise to. Ina atungli point sāngkhai saikora hi mashun makhui yangmibingna mathālāk eina phaningmilaga, imaram Tangkhul hili longbingna athumwui sākharan ot ngarut chi masālākmana kaji hili mayāmilākra da shitsanga, ningshilāk haira. Ningshire, opponent number 4 li, ara mover wui number 5 na atam khuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhokbing, kala iwui worthy opponent bing, ina aja iwui amingna Ringkhanna Ngamsha Kashung hoye, kala i mover number 5 eina khanganingna. Ima Tangkhulwui vang longnaobing hina darkar kala ningkachāng hi masāmithula kajina, iva sāmiya da matuira. Khiwuivang iwui First point hina conflict resolution li matuingai. Yanglu, ishi Tangkhul kayākha rot khamarat atam hi tharanli resolve khipāshina sāmida longnaona masāmimala. Flashback sāsa. Achakum 2024 November 8 li Hungpung eina Hunphun pāshi rot khamarat chili khipāshina resolve sāmida. Longnaobingna masāmimala, kala hiwui coming Monday li hearing shokra, hearing shok hili longnaobingna hinla initiative khuilaga ashina sāmida khalei de. Longnaobingna kachungkha mavāshungthuwa da kachungkha matuiya ithumna. Khava any cases rāhaira jiakhava longnaobingli ithum mavāmala. Kakhane sāda economic empowerment li yangsa. Ithumna Wednesday market da hili, Ukhrulli, ithumna Ukhrulli hili zatshonlaga thei, ithum mik eina thei. Da chi athumna Tangkhul Leisaklongbingna athumna initiative khuilaga aman paimida yorkhami hi mik eina theitheilaga ithumna masāmimana kaji hiva mamashungna da hāngngai. Kala langmeida education shong vāsa, lairik katam kashili vāsa. Longbing hina initiative khuimiluishitlaga inspection la zatmida leida. Achonthang class matric kathā atamlila, class 12 thākahai atamlila, athumna initiative khuilaga katonga inspection zatmi kasāmi leida. Kala education wui pongli, lairik katamwui pongli, or hi theira, hi theira kaji awareness workshop khup ashina longnaobingna khuishokmida khaleida. Information katonga athumna mida khaleida. Thākhava athum hi masāmana kaji hi iva nguira da shitsanga. Kala cultural preservation hila, awo ayi longna achālaga long eina, long form sālaga chiwui eina culture sā, athumna culture hi preservation sāmilaga kharāta. Thākhava ishi culture preservation masāsāmini jiva ithum aja hithāda, ithumwui identity hi theisālala da question sāngai. Kala supporting vulnerable groups wuilila ina matuingai. Ithum kayākha rot khamarat leisālala, rot khamarat atam tharanli, khipāshina first sāda, example sālaga community khani hi ngamang ngazaiakhava khipāshina first vāra do, longnaobing hina initiative first makhuimala, thākhava ithumna theitheilaga athumna masāmana kaji ot hiva mamashungngaimana. Atam akha sāda kathānnabing hina 100% katonga mashungda athumna sāmiran phalungra kaji maleimana. Ot katonga hi apam atam akhali kupsangra kaji mangavāmana. Atam khuiya, yaruibingna chi ithumna mathei khavāwui vang ot kateonao chiwui eina athumna masāmimana da khamashung chiva, iva pura, iva thāda nguiya da khuingaiya. Kala longnaobing hina ithumwui ina hāngtākahai, Mister Speaker Sir, ina hāngtākahai point bing, culture preservation, conflict resolution hāngtākahai points bing katonga hi ithum sāmilāka kala ithumwui mik eina theilaga ithumna economic empowerment ithumna hilila theida lei. Chi ithumna mik eina theitheilaga sāmilāka kaji hi, chi ithumna accept sāsa, kala hiva khuisang phalungra, kala hiva ithumna mik eina theilaga athumna sākhami hiva mayangkhaimara, akha eina akha support masāngarokla, leiakhava ithum kathānnabing kathāora, kathānnabingna khavāt chili ithumna mangachamkha kathāora, kala ithumna athumna sāda khalei support masāakhava, kashur, kathānna maleila kashura hi maleingaimana kaji hi iva hāngngaiya, ningshilāka. Ningshihaira, mover wui serial number 5 li, ishi opponent number 5 pa hi marāthura, chieina ishi counter argument round hi zattākhavai sāra, arui chi 4 minutes khamina, counter argument round hi 2 minutes mira, chieina hi pa hi, arui presentation chiwui chi khi repeat masāmiluilu, nawui opponent bench li matuikahaibing chili counter sāmilu. Chieina rimeikapta mover number 1, arui lottery shuphai athishurda number 1 na shokmiranu. Ina opponent li khet kajina. Opponent number 1 na matuikahai athishurda, meichi Tangkhulnaobing hi yangvāsa jiakha meichi sheingarokserda lei da hānga. Meichi sheiserda khalei hi longnaowui pāngli maleimana. Meichi kashei hi longnaona solve masāmipaimana. Meichi kashei hi family wui eina akhalatta overcome sākhui kajina. Longnaowui zangkhangai maleimana. Kala number 2, opponent number 2 na kahāng hi longnaoli kapangkākahaina athumwui ot ngarut sākhavai da hānga. Kha longnaoli makapangkāranglaga, makapangkāmana, athum hi khalatta volunteer sāya. Laga volunteer kasā chitharanla pheisā yāyāna minamlaga kasā maningla volunteer athum khalatta yur vang chikarda kasāna. Chithāda kasā atamli athumna longwui alungli ot sāngarumda khaleina athummangna makhuipaimana, athumwui responsibility chi longwui eina group eina mazatla. Laga kakhane sāda, ana land distribute li partiality lei, akha khiwuivang land dispute li partiality khaleiwui vang eina da hānga. Land dispute li partiality leisāsi chiva longnaona khiwui vang eina tarali sangra to, tarali ngaphumlaga decision chi khuira to, khamashunga chi matheimada, tara, āwo āyina ngarānmikahai custom chiwui athishurda tarali ngaphumlaga decision khui kajina. Laga opponent number 4 na kahāng athishurda rape case kashok tharan shanao longna action, rape case kashok tharan shanao longna action, shanao longna khi sāmihaira da jina. Kha ina hāngkhangai pava, rape case mashokrangakha shanao longna shokra chi matheimana. Shokhai chitharan athumna action khuimiya, athumwui vang scheme ngarānmiya, athumwui vang shimkhur vang pheisāla sangmiya. Chi hānglaga tangao. Arui hi Speaker va mahila aming vāhāngmi kayo. Awui machutla? Okay. Mercy la ya? No. Blessing, Blessing. Okay. Opponent, serial number 1. Iwui aming Worthem Ngalung, arui chi mover number 1 na hāngkahai, zamkhamang peri kashei hi longnaobing yangsangmiran maningmana chi. Hina rom rāngasakda khalei de, thākha athum rom rākhavai kapamla, rākhamrātiwui yangsangkha athum ot chi khi to. Chimang maningla arui mover number 3 and 5 na hāngkahai, ngashan preserve sāda lei jide. Preserve sāda lei jiakha khiwui vang eina ithum kashan kachon Meiteina singthuihao to. Khiwui vang eina phanit phanao kachungkha herao to. Khiwui vang eina church kakā atam chitharan, khanuithotbing culture dress leilaga, midi, long pant kathā, mini skirt kathāna kachang sāthuihao to. Thākha hi athum thākha yangsangkhamiwui vang einala. Laga mover number 2 na hāngkahai, rayar yaruina cooperation makhamiwui vang eina chi. Kathāda kathānabing khokkha masāla yaruina cooperation mira to. Ithumwui kathānabing apam khong paingarokda lei de longnaobing. Laga kathāda cooperation leipai kida, kathāna khokkha masāla kashura maleipaimana. Mover number 3 na hāngkahai, worshimli exam li rāyangsangmi chi. Worshimli exam rāyangsangmi china, khamataiyala. Kathāda ojāwui mathāda tamchitheida leila, kala katamnaobingwui discipline kathāda khipāna rāyangsangmi to. Exam mayangsangmila, chipa chi yangsangmi chi, chipa mira yo. Nextly, mover number 4 na hāngkahai, Howrah chi Meiteiwui eina ngatangkhuimi chi. Howrah ngatangkhuimi, thākha khiwui vang eina raivat kachon khiwui vang eina mangatang, khiwui vang eina luirum kachon athum UNEC recognition khuihao to. Ningshilāka. Ningshire. Ara mover number 2 na kashokmilu. Iwui amingna Shirin Miyasari. Ara athumna hāngkahai chili generally points chungkhameiva collide sāhaokida generally na hāngmihaoga. Firstly, Wortamrin, Wortamrin jida khaleiwui quality chi khareli kathāda leisā, kala arui kathāda leilei chi machukngasakngai. COVID-19 atam chili school makāpaimada ramramli kachichāwui friend, kachamnao saklongna makhokmilaga school kakā i khalattana witness sāi, kala chili i vākai. Thākhava athumna masāmimana da kahāng hi nguira da hānga. Kala Pettigrew College li assistant professor kachishat DKS na offer khamiwui lungli transfer sāmiya da hānga. Ashi principal na comment khami athishurda zingkum akhali chāda ojā machungsanglākranga da hānga. JNV ramvali principal maleila okthuisai. Kala chili rai hi number ram sālaga ojābing posting li mapamla pamsai da hānga. Kha DKS na offer khamiwui lungli principal leihaira kala ojābingli government wui support eina security forces mida athum chili ot sāda lei da hānga. Secondly, drug abuse kaji hila tarākha mention sāpapamda lei. Drug abuse kaji hi ithumna ringkāda khalei environment chili ava avāna kala naopa china cope up masākhararwui vang, kala shimkhur rot khamaratwui vang eina kachichā khalatta drug abuse li katāna. Hiva self overcome na. Ithumna nali kayākha ngacheikhavai sālala, mipa china ngacheikhavai ning mazangakha, yaruina ngacheikhavai kasā chili khikha kankhanā maleimana. Chieina chimang maningla longnao kaikhana ot kaikha masākapai ot kaikhava mayorkhavai, kala katamnaobingli pung curfew haimilaga atam hiyākhali hiyākha mazatpaimana kaji leipapama. School li do and don'ts napmikahai leipapama. Kathumali reikasang da hāngserda lei. Reikasang kaji hi athang hāngkahai thāda Wortamrinli reisanghaira. Shongfa dala tarākha mention sāda lei. Tangkhul Katamnao Saklongna yangsang khamiwui lungli arui shongfa semda khalei hi ashina survey zatda lei kaji paola samphangpapama, kala ashina social media lila upload sāpapama. Kala reikasangli challenge hanmang zatthuihaowa da kahāng hila nguira da hānga. Nguira da khuiya, khiwui vang eina khala jiakha arui ithumna ngavaida khalei shan kachon hi leida khalei hi khiwui vang khala jiakha athumna pharimi kasā vangna. Reikasangwui athishurda cope up sākhavai ithum chila sāphalungra. Kha ithumna, ithumwui culture mashimānkhavai sāla sāpamda lei kaji hāngngai. Kala reikasang jihailaga phanit kashimānla hāngpapamda lei dai. Reikasang athishurda ithum phanit kaikha, ithumwui Christianity na makhamayāwui vang kaikha leipapama. Chiwui vang eina ithum ngashan kaikha horkahaiva leipapamei da hāngngai. Thank you. Ningshire, mover number 3 li, 3 na ru chang, 2 la? Oh, sorry. Ara, opponent wui number 2 na atam khuimiranu. Iwui amingna Ngthingbam Lashun. Arui mover number 1 na hānghaire, rape case da. Katāvali pamlaga rape case kashok tharan thilaga hili, hi, iram, ava ramli khuiunga da hānga. Kha chi khuikhaung chi bias zangda khuirai da ina khui. Kakhaneli drug abuse. Drug abuse hi ichā khalatta khui sāsālala. Ningshire. Ningshire, opponent number 2 li, mover number 3 wui atam khuimilu. Iwui amingna Koryu Wungshi. Ina arui opponent bingwui point mamayākhangai panva. Ithum society akha sāda, longna ithumwui representation akha sāda, otsak hi prioritize kasā leiya. Ithumwui cultural identity preserve sāra jiakha, ithumwui modern capitalist world li develop kasā hi shaishi papam haoki kajina. Nathumna hāngda ithumwui cultural identity phanit kashimān, chikathā chi zangakha, ithumwui modern materialistic world li reisangsei jiakha chipa chi masākapai otna. For example, ithum aruihonla Meiteinaobingna mock kasāpa chi, ithum Tangkhulnaobingva, in the months of December and January, phanitpa mayonhaida athumva chili shaishina, chiwui mong eina mock sāngavai. Chiwui vang ina hāngkhangai panva, ithumna prioritize kasā, develop modern world education form, chili prioritize sākha ithumwui cultural identity chili kashimānva ngasāphalungra. Katongali develop sākapai ot maningmana. Chiwui vang ithum khokkha yur akha sāda, ithumwui prioritization ot chi yanglaga ithum longna thānda khavā chi ithum kashap eina cooperate sāsei da, chiva chi point chi hāngsangngai, ningshinaire. Ningshire, mover number 3 li, opponent number 3 na atam khuimiranu. Iwui aming S Khanimzimi Khoi. Arui cham mover akhana hāngkahai. Chiya rape case kashok tharanli Tangkhul Shanao Longna scheme kathā mi chi. Da shokkahai tharanli khami chi sāvaiura. Tangkhul Shanao Longna mashokranglaga khare khare shokkahai chi theida tandi mathālāk eina mi sāsi kajiva, rape case kathā hi mashokluiki kaji. Kha hithāda rape case shok chieina scheme kathā khami chi. Chikathā china shaphaowui si chi katongkha pheisā ningchāngkahai ni yo chiva. Ithumla rape sāmingsaka pheisā khuihaora yo thākha. China. Laga mover number 1 nala hāngluida, katom theilāk eina katom theisi chi. Mai katom theilāk eina katomsei kha longbingna darkar kasā kala yaruina ningchāng ot chi masākha kathāda katomura. Nathumva makaphā chili katomsei chila, darkar makasā ot chili katomsei chila. Kala mover number 5 na hāngda culture hi preserve sāmi chi, kali preserve sāmikhala yang lo, phanit phanao shimānda khalei, kala ithumwui shanvai chonvai shimānda khalei. Ara nathumnala yangyanglu, ngalā shakazā tharanli, Tangkhulwui shanvai chonvai sangkha shakazā maleithura. Western vakwui mang kashan kachon kharunglaga shakazā lei. Thākha hi culture preserve sāda khalei ni chila. Kala khangatei akhanava, mover number 3 na hāngkahai. Pettigrew chang, Pettigrew College li ojā chungsanghaira chi. Da ojā chungsangda kathā, ojā chungsang china khi sāhaolo chi. Ojā chungsangda athumna mathālāk eina tamsei leila chipa china mamataimeimala, ojā number quantity hi darkar masāmana wo, kha quality darkar sāna wo, chieina chi mathālāk eina theingasakngai. Kala athang mover number 4 nala hāngkahai, ithumli Tangkhul Leisaklongna ot khayor hi aman affordable sālāk eina khuingasakki chi. Kha kali affordable sākhala yang athang cham ina hānghaira, Vishal li thingda lei wo, aman paikhamei ot chili thingda khalei thākha, ithumli sakkhamei chili vākhuilu chi hi affordable sālāk eina khuikhangasakra da hāngngai, ningshilāka. Ningshire, opponent number 4 li, mover number 5 na, nawui atam kha khuimilu. Rinkhanlang Ngamshakshung hoye. Vishal li arui, khi to, ot vākhalowui hāngluire. Da chiva, ili hānglu jiakhava, thāda kachamnaobing or thāda affordable masākharar, ot chi, chi theida, ot chi khuiungna wo kala, hili hanthing hāng, hanrawui aman hāngda lei. Khiwuivang, Khiwuivang eina handi hāng, ithumna organic food sāda aman sakmeida yorkhava, nathumva saknaida harwui vālo shāyao, chi ithumna maningla, kala arui nana Tangkhul ngashan kali preserve sāmida hānga nana. Arui opponent na, arui kahāng thāda, Tangkhul ngashan hi kali preserve sāmida thākha nana arui nathum ina, changkhom ngavaida khalei hi preserve sākhami vang eina arui khangavai maningla. Leimamang eina leisāphalungla ka, preserve masāmimada. Khaleiwui vang eina aja khangavaida kala opponent na kahāng thāda, ngalāshak kazā hi aruiva Tangkhulwui shanvai chonvai eina mangavaithura. Chiva ithumna maningla. Ithumna te, chi longnaobingli kathāda phenra do. Ithumna ne. Kala nishāwui ponglila hāngda lei. Longnaobingna individually vālaga na chithāda masāpaimara da action khuikapai. Yarui hiyākha action mi akhali vālaga masāpaimada. Chiva ithum khalattana overcome sākhuiki jida chi hāngga ningshilāka. Ningshihaira, mover number 4 li, opponent number 4 na, atam kha khuimiranu. Iwui ming Solonchon Luikham hoi. Arui serial number 2 na hāngkahai chi longnaobing hi mi yaruiwui vang nganinga da hānga. Kha khiwui vang eina yaruiwui vang nganinglaga kacham khangaibingwui kala makathukbingwui voice hi maleithu. Ithum society li chiakha matheithura. Kashāng kharambingna, kashāng khareibingna advice khami chitharan, oh, hipa hina da khavai chili zatao. Kala, secondly, serial number 5 na rot khamrat kathā kashok chitharan longnaobingna handle sāmi da hānga. Kha, ithum chikathāmangli khavā chitharan athumna khiwui vang eina chikathāmangli handle sāmipamao. Khiwui vang eina prevent masāmithu chikathā mashokkhavai. Ha, quote la lei, "Prevention is better than cure." Kha khiwui vang eina chikathā kashokmangli chithāda action khuimihao kaji hi ngahānngaida lei. Kala serial number 2 na hāngkahai drug wui kaji hiya. Ithum khalattana overcome sāra da hānga. Kha society pressure kathā. Society pressure wui alungli shokserda khaleina hi. Longnaobingna action khuirāmala hi. Workshop, seminar khangkāmilaga, athumli phaptāmilaga katommi chiva suitāmeikharda leira da shitsanga. Kala Pettigrew College wui hānga. Pettigrew College li ojā mataisanghaira ji. I Pettigrew College wuina. Maina chi mashung sālapai apong akha eina. Kha longnaobingna ithum classroom mangarinmada, ya. Garage li class khui. I'm not gonna lie, ya. Kha chi longnaobingna zingkum akhali visit sāmilaga khayang chieina shokrala, khiwui vang eina ithum katamnaobing hina yurwui pakranei jida leilaga, khiwui vang eina ithumli sāda tamsakda khalei. Kala khiwui vang eina longnaobingna hili set aside sālaga, khangatei policies bingli mix up sālaga zatda khalei khalei kaji hi ngahānngai. Thank you. Ningshihaira, opponent number 4 li, khanao sāda mover number 5 na nawui atam kha khuimilu. Mister Speaker sir na atam khuimi vang ningshilāk haira. Iwui ming Junior Bengkong hoi. Arui ishi opponent bingna hāngkahai infrastructure development mathāda makhuirāmimana kaji hi. Light mathāda makhuirāmimana kaji hi yonra, khiwui vang khala jiakha light va khuirāmiya, mathālāk eina sāmiya. Arui semmihaida meila arui ungda lei yang. Hi main problem va hi theingasakngai jiakha mei makhung hi athumna longnaobingna mathālāk eina mayangsangmi vang maningmana, yangsangmida lei. Makhung hi maram va ithum society, ithum yaruina ngathumda lisingda leiwo. Prepaid mamila hi bazar alungli va matheithura yang. Kha circular road hi ayar ayar kazang eina theiserwo, shim shimli nathumna yaothei vāyangla yang. Prepaid masangla mei shichinda khalei mi hina chungmeiwo. China maram sālaga mei hi maphungrarmada kashoina. Chi theingasakngaiya. Kala wortamwui apongli mangachonna chi hi, hiva mahāngngasakngaimana. Khiwui vang khala jiakha, ithum 11, 12 thānnai, thāda matric thānnai, atam hi coaching, longnaona coaching tarākha mi, Imphal eina tangda mi, TKLI na host sāda ithum 12 thānnaila vāzanga hi yang. Kha ithum katamnaobing hi mi chungda marāmana. Class akhali, classroom akhali arui history subject arui khuiya jiakha chili mi tharā maga chungmeithuida. Imphalli Tangkhulnao lairik tamda hi thik chung shāshā tingting lakai. Kha chi participate ithumwui tamngaida vākazang hi maleimana. Kala arui ishi, ai, ningshilāk. Ningshinaira, ithumwui khayāshi khangayā debaters bing. Nathum saikorali ningyāng ungnaira, ningkashi ringkaphā sāda pāngpāngnaishi pheos. Ningyāng ungnai. Judges khanina aniwui mark tally sāda leilaga, kala judges wui eina feedback la mamiranglaga, ina nathumli hithāda ningshi khami eina phonda machan sangkei, anina ready sākhalei haoda shokhang rāsāra. Rimeikapta, I'm very, very proud of you all. Ithum hi akha, mi kaikhana hāngda, hi question arui ithum aja topic khuishokda khalei hi katamnaobingna, khanuithotbingna matuishaprala, athum theirala, da mi kaikha question da, question sāda leiwa. Chieina, I think you have proved them wrong. Nathumna mathālāk eina prepare sālaga, facts la nathumna refer sālaga, incidences bingla refer sālaga, kachungkhali machukvālaga present rāsāhaira. Chieina iwui vangva, you are very much, kida, qualified to speak on our civil society organizations. Kala longnao leida khalei hi, ithum Tangkhulnao katongawui longnaona, naoshinaowui khararnaowui longnao maleimana ya, ithum katongawui yarui longnaona. Chieina nathumna mathālāk eina ina ringphāpānava longnaowui maramli nathum khanuithotbingna, ila khanuithot funa, nathumli zangfrei. Nathumna ningsanglāk eina khanuithot akha sāda theishingkhuida khalei, kala burden leilaga nathumna hithāda courageous sālāk eina shokmatuida khalei theilaga kachungkha ningshi ringphāi, theingi, ya, ithum longnao kashok zang nathum theingi, kala theila theiphalungra. Tangkhulwui longnaowui maramli kashok zang makatheibing hiya ithum nathumwui tākhanarna. Chiwui eina ithum theira kho, ithum katongawui longnao kho, yaruiwui longnaona. Chiwui eina aja topic la khuikashokna ya, theingi, kala longnaobingnala yaruina theikhangayi, theikharanbing chi theingi, theingasakpaiya kajiwui vang khuishokda khaleina. Society wui vang burden leikhamiya khanuithot avang sāsersa ithum ya. Aja khamatui hili ina akha nathumli teomeikha akha reflect sāngasakngai. Longnao kajina, Tangkhul Frontal Organizations kaji maning kho aja topic hi ya, ithumwui TNL kala TKS, TMNL, Shanao Long, Wungnao Long hibing himangli khang maning kho. Ya, kachungkha chili refer sāda khalei thāda thei. Kha ithum longnao chi kha ithumwui khali leida khalei katamnao longna, shanao longna, chiwui eina haophoklaga TNL vāshungda, kala ayar ngaleili leida khalei ithumwui Tangkhulwui longnaobing chili khang kho. Ya, chiwui pa chi teomeikha, zisi chiva, kha atamnala sāsāpai ya, 4 minutes li nathum katonga mavāzararthumna kha sālala. Thalai insai ya, longnaowui sāran vāran hi chungkahai thai achuwui, chikla hāngda khalei hi yangkhava. Kha yarui, kala arui yaruiwui expectation hila kachungda khalei thāda thei, nathumna hāngda khaleili. Ina nathum hi teomeikha da summarize sāngai judges khanina, hikla makupsangna ranglaga ya. Khamataiya hi longnao leida khaleibing pressure group na kaji hi point thālāk eina share sāhaira. Kala khamathā khanala ot saikora hi ngalāngda expect masāpaimana ungtaoranu kaji hi, kajila hāngda lei kho. Kala kaikhanala ot akha khani hi ngalāngda masāmithuida longnaobing hi ot masālākmana machipaimara kajila mention sāda leiya. Kachikathānala ningrin mathāsālala ot sākahai eina masāshokrarda leimana, sāshokda leila kaji question sāda leiya. Kala ithumwui kathānabinglila, ithum khanuithotbingla ngahānda lei kho. Kathānabing khokha masāda leiakhava yaruiwui eina cooperation expect sāpairala kaji question sāda lei kho. Kala kaikhanala issue resolve kasā pamang maningla issue hi marāshokkhavai prevent kasā kajipa hilila focus sāngasakngaiya kaji hāngda leiya. Khamataiya akhava ithum longnaobing hi immediate need chili prioritize sāsika, long term plan semlaga 10 years, 20 years down the line ithumwui longnaobing hi thāngaiya, Tangkhul society thāda leisāngasakngaiya. Example sāda ithumwui town hi planning leilaga, ara ithumwui drainage na kachi, pipeline kali vāra, ya, footpath kali vāra maleilei da ya, hikathā planning 10 years, 20 years wui ya, ithum hithāda okathui vāsāngai, hithāda okathui sāngai da vision leilaga, 10 years li ishi thākha UPSC mi 10 manglala shokngasaksila. Ya, bank wui IBPS li ishi mi 20 target sāsila. Example sāda ya, ithumwui lansin hi, hi akha mathāsāngasaksila kaji kathā target kasā kaji hi ithum expect sāda lei, ithum khanuithotbingna. Kha hili khamataiya akhanava, ithum hi reisangda khalei atamna, reisangpaimei fui kajiwui eina hāngda leiya. And then ithum yaruila, ithum khanuithot, ithum khikla, longnaobingla reisangngarumki kajina kaji hi hāngda leiya. Thākha khani hi ngasunphalungra, yarui eina kathān, ithum CSOs bing hi ya. CSOs bing mangnala, athumla khikla successful masāpaida leimana, nathumwui CSO wui kathānabing mangnala ithumna sāra kaji chi, ithummangna sāpai kaji chila maleipaimarao da leimana. Yaruina katongkhamang successful sāra, kala yaruinala CSOs bingwui vangla expect masāpaimana. Nathum sāki kaji sālu, ithumva thāda yangki majipai leimana. Yaruinala katom milaga khanini hi, ithākha akhon kashok thāda. Ya, akhamang hi akhon mashokla. Khani hi ngarumkha sārali, kaji hi eina, khuikhala, ungkupsangngai lei aja hi yang, aja ngaphat ngayat sāda khalei hi, ishiwui opponent eina mover bing hi, aja ngasotnao sengsengla, tang, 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 zingrok hailaga zangngaira aja chi yang. Kha hi yaruiwui vang concern leida nei, yaruiwui vang phāmeikhavai vang nei, kaji chi ina shānkakhui leida leiya. Nathumna arui hāngtaida khalei katong hi, nothing personal, longnaoli maringphā pā mazangmana, katei katei pā kha maringphā mazangmana, kala yarui burden pā china nathumli hithāda share sākhangasakna da khui. Chieina yaruibingnala, ishiwui aja contestants bingli, kateida makhuimara da hānga, phaninga. Chieina ara results chi declare sāmihaora, ishiwui judges bingna, kala feedback la mira, laga ithum hi aja prize distribution atam khuikara, laga kupsangkhavai sāra. Ready sāhaiakhava judge akhana atam rākhuimipaira. Okay, 2 minutes da hāngda leiya. Chieina aja hithā china, ithum aja debate sāda khalei hili, debate sāda khalei hi, yarui, mathālāk eina yangda khaleibing, video eina yangda khaleibing hina, ithumwui contestants bingli, athumna hāngshokda khalei hili, khamathā leileiakhava, quote sāmilaga comment sāmilu. Chi share sāmisa, ithum mili theingasaksa, ya. Athumli khanuithot akha sāhaokida, mungshung vākhuilaga kachungkha leisālapai, chi ithumna chipuimisa. Ithumwui apamli debate kasā kaji hi tone vākpāli kachungkha khavā thāda theiya. Chieina chi ithum minimize sāmeiman lei ko. Aja hi ithum subtle sālāk eina, kaja point chi nimlāk eina, mathālāk eina rāhāngkhuishaphaira, ithum hi upgrade sāphokhaira khanuithotbing hi ya. Khanuithotbingli aja hithāda platform khami khiwui vang khala jiakhava, athumli public speaking hi mathāngasakngai. Yaruili kathāda face sāra kaji mathāngasakngai. Ithum Tangkhulnaobing hard skill pā hili focus khamarna sāhaowa de. Exam pass sākhavai pā himangli focus sāhaowa de. Homework, class work pā chimang chili. Kha matuilu chitharan, yaruili face sāhaolu chitharan, fail sā kachungkha thei. Chieina ithum competitive exam li Tangkhulnaobing interview li kachungkha fail sāi da shai. Ya, khikhala prelims li, ithum mains li clear sāhaora kha interview face kasā tharan ithum fail chungsai. Company kahakbing MNC kathāli khavā chitharan ithum khikhala interview li fail sāhaowa, public speaking makhamathā hina. Ithumli chiwui vang eina, hikathā hi, teomeida ithum filter sā, khikhala minimize sāmamānlaga ithum Tangkhulnaobing public speaking khamathā kachungkha sengphai sāsa. Achon thangcham Saint Joseph College wui eina Manipur represent sāda Youth Parliament li vāmatuiphokhaira Tangkhulnaobing. We are progressing. Ya, we are progressing. Tangkhulnaobing hi mangazanlākmana, ithum khanuithotbing, mathālāk eina khanuithotbing, ithum potentials kachungkha leiya. Potentials hi right time, right place, right avenue li shichinki kajina. Hi longnaobingwui ot ngarut kachungkha lei chili. Katamnaobingli identify sāra ithum, youth bingli identify sāra, kali khi shichinpai, khipāna khi mathā kaji chi, ithumwui hard skill chi, ithum harness sākhuilaga, soft skill ngarumlaga, ithumwui mathālāk eina mangā vāpaida lei chi, chi machānsangngai jina. Prizes bing hila ready sākahaina. Gari phungkharābing chi hāngpaora prize phungungkhavai. Aja hi first, second, third li cash prize mira, certificate mira, kala ishida akha lei, arma ishi judge na shokhāngmilapai khikhala chi, ishi ISHI da ya. Khareli ashina ishi chi pamhaida khikhala ila kui shakchang line sāsai, kha kaikhana shāhaila sāpai shu magazine akha lei. Yang chi chi ngarumda mira, first, second, third lila kala rāzanghai saikoralila chi magazine chi ava mira. Ina aniwui hi mark hi teokha kui sāda khalei kupaila. Alright, cho, judge akhana shoklaga result declare sāmilu plus feedback hi khamimilu, laga ithum hi chi kupleoda prize distribute sālaga kupsangkhavai sāsa. Nathum katongkha mathāna sāhaira. Ringphāna, ningshinai. Ithum hi athang nani, mahaophokranglaga kali kathā mameida judge sārakhala chi teokha hāngmihaira chieina, chili akha mahāngsangthu kaji akha lei, mahāngsangmada mahāngsangthu jina. Ara rebuttal eina first point relevance chi ani khani chi point ngaraichāda mi, nathumna prepare sālaga rākahai chi akha kala nathumna hili rānganākhuilaga, nganālaga hāngkahai chili nada kathāda ngahānkāngai, or kathāda chipuimingai, kathāda clarify sāmingai, tharmingai kaji yang chili, chi khani chi matailāk eina khayang lei. Chieina hi khayangli kathā kaji kha nathumna aja achiwui tuipong hi kayākha mathāda phaptākhuikhala kaji chi khayang kasāna. Yang, ningshinai nathumli. Mathālāk eina sāmisera. Kala hi judge kasā hi saklāk, kaiwo pailāklaga saklāk chi. Chieina ichamchamlāk eina thāda khanganā eina judge akha sāda criteria leida khalei chi. Avāva nayo yanglaga khanganā eina ngateihanglui kaji. Chieina decide sāhaira, khipāna khuirao lei do. Competition sāhaokada kathum mang kapangkhuira ko, nathum katonga mathālāk eina sāsera, ningshinai, ringphānai, nathum khamahaila mahainai, nathum hithāda nganui nganak leilaga, yaruili khanganing kala ichao kaphaning hāngkashok, hāngkazang kasāwui ngashanli nathumli hithāda expose sāmikahai hi ringphānai. Hi chungmeidala sāsa kala kasā tharan participate sālui chingasakngai. Organize sāda khalei katongali participate sālu, participate sālaga avāvawui eina kateoteo tamkhui mamānlu. Laga experience katonga hi tamkhuikhavai experience na kaji ningai eina approach sāngasakngai. Chungmeidali participate sālu, chungmeida practice sāmei mamān, mathā sāmei mamān kaji maningla. Chieina third eina haophoksa. Ishiwui third hi Miss Worthem Ngalung. Okay, arma kali nao se, ina hāngdaoka result pa chi. Second na Miss Solanjan Luikham. First hi khipā marao lei do. First hi Miss Shirin Miyathari. Ningshinaire. Akha ma request sāke. Cho. Points bing hi kayā difference lei do. Cho. Tight sāmarao chi. Cho. Chieina. Third pa na 100 wuili 81.5 score sā chi. Okay. Second pa na 100 wuili 85.5. Chieina first pa na 86. First and second hi 0.5 eina ngateikahai ko. Chi theingai chi. Phānai, phānai. Ma, okay. Cho, thākha, firstly, third eina haophokhaosa. Third prize na Eastern Light Zimik-wui eina shokkhuimihaolu, Miss Worthem Ngalung. Worthemna kha shokkhuimilu. Cho. Second na Solanchon Luikham. Congratulations. Oi. Chipa china khamtai ko. First hi judges khanina mishokhaora, Shirin Miatharina kha shokkhuimilu. Akshit mang pammi fulo. Ishina khikhala consolation prizes sila hi magazine bing hi avavali mingaida lei. Chieina aming mapāshokluike, nathum hili pambing china avava shoka, aniwui eina avava collect shoksāmi manola, judges bing. Aniwui eina. Cho, shong eina reose. Ha. Samphangserala. Yaruina ningkachāng darkar kasā sāmili ka masāmili khala da ngathingda leida. Kha, akha, ithumla akha, ithum khalattala ngathingki kajinava. Ithum hi yarui sāda, ithumna ningkachāng chi khikhala theili ka matheili. I hi ningchānga da matheila, masāmimana, masāmimana, majipaila maningla. Chieina, chili ngasunda, aja longnao maramli ngazek haira. Longnaobingli ithumwui shong eina phaptāk yonna leihaola da ina khikhala, ila ara debate tarākha sāda iwui point chi hāngkahai, nathumnala deliberate sāmilu. Ithumwui longnao hi government maningmana wo. Jihaokada ithumna government li expect sāda, ithumna longnaoli expect sāhaola. ithum government maningthu kida government ithumwui kachot kachāng, ithumwui kasak katongkha khāngkhuimira da expect la masāpai kaji. Chila kha leidalei. Apong akha leran ithumna wortamrina maramli tarākha hānghaira. TKS na sākhami, masākhami. Ringphai, nathumna lairik katamnao kasāda nathumna observe sākakhui chi share sākhami chi ringphai. Kha ara akhanava TKS na akhon sāda khalei hi Education Department na sāranu. Kha Education Department na masāmimada TKS na zangningmida khaleina. Maningla. Thākha, athumna sāran masāmida mahāngpai kaji. Chikha athumna masāran chi zangningmilaga, zangningmida khaleina yaruina darkar sāhaokida. Maningla. Chila theikhangai darkar sāi da khui. Ithumwui longnaobing hiya activists na. Union kathāna. Chieina government na policy yekda khalei chili, chālika machāli, ngayilika mangayili khalei chi hi critic sāmikhavai kakhaleina. Athumna government maningthu kida ithumli mikapai khikha malei kajina. Maleimana. Yang. Chieina ithumwui thangkachida kachot kachāng hi athumli khāngkhuimiranu kajiwui kachihān, kala kachiham hi maleipai kaji. Chiakha leidalei. Ithumna, athumna masāmimada ithumwui mirin chotkahaina jiakha ithumwuilila thei khavā khavātna jihaolapai da theikhui. Ara longnaobing hiwui maramli ngazek rāshunghaira, kha ithum ram hiya government na nganingmishon kaji miyur maningthu kida ithumwui roles and responsibilities hili overlap sāngasak kahai tarākha lei. Athumna, athumwuili maretkakhui vang maningla situation na masāpaimada overlap sākahai tarākha lei. Overlap kasā chiwui lungli athang hānghaira, mathak kharar, ningkachāng chi thakta masāmi kharar, maungshung khararla leikapai. Da hi overlap sāhaokida ot mathak kapai kaji hili manganangpamaila, longnao eina longnao alung chili coordinate sāsi kaja. Ara, longnao akhana awui sāran chili langmeida sāakha, awui sāran chi masākharar atam rāra. Thākha chili longnao khangatei akhana rāngachonpairala. Chithāda athum eina athumwui lungli khangashik leilaga coordination leilaga sāsi kaja, ithumna mangā zatvāpaimeira da theikhuiya iva. Ithum hi state wui azingli leidalei. Ithumna ningchānglala, maningchānglala. Kala ithum hila miyur ngakhai khangkhai akhana, yur machut khaleiya mi akhana jihaokida ithumwui ngashan chila ngangakra da nganingdalei. Kha ithum hi state lungli leihaokida khaninili khangashik darkar sākahai. Ithumna shāra shumhaira, mi akha hi akhava khani rao masāpaimana da hāngching. Kha ithum Tangkhulnaova, ithum pamda khalei apam kala atam hiliva arao, akhava khanili ngashik theiphalungki kaji tai. Ngashan mayonsei jihaokida state li mangashikpai kala chili khamathā maleimana. State li ngashiksei jihaokida ithumwui ngashan compromise sāi kala chili thangkhamei vāthaora. Thākha khani hi, khaninili zatngarumpai khavai jiakha ajawui debate kathā hi chungmeida, discussion kathā hi chungmeida sāngasakngai. Mei Sorinthanla chungmeidala organize sāmilu, nova ngalang kazang sāra. Kha chungmeidala organize sāmingasakngai hi ithumna chungmeida kathei darkar sāi. Chi akha, chieina ina khangatei akha hāngluilāk haoga. Ithumwui longnao, arui chi longnaoli kakan tui mangaira. Ara longnaoli ungzangda khalei, ithumwui kathānabing katongali mo, yarui sheba kasā sāhaokida kachungkha sacrifice sāi, khikha samkaphang maningmana. Yarui ot kasā hi chieina ningshi, nathumna chikat khami chi ningshilāka kha, hili akha longnaoli ot kasā hiya, ngalang kaphei maningthu. Yaruili sheba kasā sāhaokida khikha masamphangmana. Samphangngaira kha, na hi khikhi akha yorzaira da theikhuihaolapai da mina. Ithumwui pam hiliva principle, ithumwui mashun or principle hi yorzāhai kapai situation kachungkha rai ithumwuiliva. Kha hili nana nganingmi kashap chipa chi, ithumna chi ningchānga. Ithum ara thang hānghaola ningkachāng darkar kasā sālika masālikhala chikha ithumna ningkachāngva china. Kala nana principle chi yorzāhaira kha, mina matuihaorali, mina mashathaorali. Ara khamashat kaji eina ishi Tangkhulnao ya mashatnaoda leida. Makatom theimana kaji ngazek serdalei. mashatnada lei. Mo, ithum hi marnai kha, akha ithumna phaningungngai ngasakkhangai akhana va, otsak makhalei mi china mashatmei papam lei wo. Otsak khalei pa chiya, ot kasāli kasak kachot theihaokada mavākashung khalei tharan phaningmishap kaji, phaptāmishap kaji. Otsak makhalei pa hiya, ot masāthuda ot kasāwui kasak matheimada mavākashung tharan mashatngaihaowa. Chieina chiva, ithum katongkha practice sāsa, ithumwui khamor eina khamashat khon, khamashat tui hi mashokkhavai ithum hotnāsa. Chili hāngkha tanghaoka, ningshinai. Achonna phoklam tarākha eina hāngmisera, ina point akhamang hāngra. Thāda feedback la maningna, feedback la mamipaimana. Mathāna matuiser kazanga, nathum brave sānaiya. Thāda nathum, ithum thāda marakli future machukyang tharan thāda nathum kathā shokrada lei chi hi yangakha thāda society la ringphāra. Ina main sāda ina question sāngai pa hina va khikhala jiakha, nathum katamnao akha sāda kala nathumwui future kala ithumna khanuithotda pamphaiya, ithumna question sāki kaji katonga hi CSO bing hi ot makasāva maning sālāka, ngashun ngayā mapila, kharam zatlaga, kapik pam maphākhuila zata. Kha ili hānglu jiakha va ithumwui sāda khalei hi urgency pa hi chungna kaji thāda theiya. Arui nathum hilila katonga khuirāhaira, controversy kasā topic la tarākha zangpapamei nathumna khuikharā chili. Kha chi athumna function sāhaokida makhuikharāla masāpaimana, yang question chi sāngailāk eina sāser jina. Kha ili hānglu jiakha ithumwui CSO hi, ithumwui arui CSO, arui Sir Sorinthanna hāngkahai thāda, katei katei chiva thāda makatheila tarākha zangra, kha ithumna arui question sāda khalei CSO katonga hi ithum ceasefire maleilaga wui atamli kharāsera. Chieina athumwui chi atamli athumna problem face kasā chi, achina i problem arui chang face masāda leimana. Kala ithumwui mikumowui mirin, ithumwui atam hiva mangā zatkhavāna, mahanungluimana. Chihaokida ara athumnala question sāki kaji, athumna sāda khalei hi khanuithot ithum vang relevant sākha masā, chiva chi nathumlila question sāngasakngai. Yang chiva chi question kasā tharan, thāda khamashung chi shokrasāra. Arui CSO katonga ot sālāka. Ot marna sāhaida mazangranli kazangla tarākha leipapamei. Chiwui eina athumwui khayāla tarākha mangkahaila leipapamei, yaruinala. Chiwui vang eina tākhangai tākahai thāda lei. Yang chieina ithumwui haokaphok atamli kathāda leisā, kala arui ithumna kathāda leida lei. Akhama ithum kathāda vāhaora kaji hili ithumwui CSO bing hina athang phokrizat tamthar eina hānghaira, ili topic hili ina khani phaptākhuiya, ithumwui ningkachāng akha kala ithumwui needs akha kaji khani chi zanga. Arui ithumwui debate sākahai hili chieina hi khanuithot akha sāda kala nathum katamnao akha sāda athangwui thāda nathumna khuishokshon kaji ithumwui TNL wui thāda ithumwui case ranu chibing chi chikathā chili focus masāngasakngaimana. Thakmeida, tāmeida machuklaga, nawui akhama rāki kaji hili nawui aruirui CSO leida khalei hina ngarānmida leila kaji hi question sāngai. Ithum arui digital age li okthuida lei. Ukhrul ngalei hili pamlaga, nathumwui akhama rāki kaji, ithumwui akhama rāki kaji future hili chikathāwui mi khamachuk mi leaders leida leila chibing chi question sālu. Chithāhaokida nathumna question sākahai kala nathumna against sākahai kala nathumna support sākahai katonga chi mayāya, kasāla sāserlākda leiya kha, kahāng thāda ishiwui hi ithumwui CSO leida khalei katongkhabingwui purpose na khi, kala athumwui sākhangayina khi kajipa hi ithum katonga question sālaga, kathāda haophok kajipa chi malaihailaga, ara kathāda zatvāra kajipa hili focus sākhamei tharan hiwui mathākhamei answer hi samphangra kajipa hi ina shitsanga. Da chiwui vang eina china katang sāhaora kha kahāng thāda nathumli ningshilāk kachanga kala khanao khanāli tharan hikathā thāda platform khuikharā tharan zangmeilu, kala thāda machukmeilu, kala critical sāmeilaga, thāda akhama ithum yurwui zatvāki kaji kala ithumwui society zatvāki kajili ithum mathākhamei society hi semkhuilāksa kaji hānglaga ngasāmao. Ningshilāka. Ishi judge khanili ningshinaira. Anina ungmachan sangkhami chieina, aja topic hi justify sāi, khuikhuishok chida, iya hāngngai ningshinai. Nanina judge mang rākasā maningla khamathā tui, thangkhamei tui, ithumli rāhāngsangkhami vang chungkha ningshihaira. Purpose hi hilākmana. Awareness hi create sāmingai jina. Ithum akha eina akha hithāda kashok kazang chi, ina mashungshonna majipaimana, nana nguishonna majipaimana, ithum hi makakashung makakpai, kashung khamei ngavai, chieina ithum hithāda ideas and opinions exchange kasā hitharan, ithum hi reikasang haksang yurung sāra kaji hi expectation lei, kala chinala ngasālapai, aruihon ithum Tangkhulli ai chikathā chi yaruili mangazekpaimana, ai hithā mangazeksa kaji chungnaowai te, kha khamathā intention eina hithāda ngazeklaga ithum awareness create sālaga khamathā khamakanga longnao semkāsa, haksang reikasang yur semkāsa kaji chi hāngsang khangaina. Ara hili ngasunda aja ithum event organize sāda khalei hili ngasotnaobingna lan eina ngachonmi kahai prizes bing, ithum hi khaikao lokahai, nathumwui lairik lokahai, arui ithum chāmangkida leida khaleili ngachonmi kahai lei yang, nathumli chungkha ningshi, nathumna hithāda Tangkhulwui vang kho, khanuithotwui vang kho da kashiva maleila mikahai chiva ningshi kachangkhat haira. Kala aja amei Norbert Khayina Mazui Theatre hila shichin ngasaklaga sāda khaleina, ningshinai hithāda katommida khalei vang, khanao khanālila ithum hithāda sālui khavai sāsa, debate masālui fusi. Ha? Sāsa yang. Sākhavai sāra kho. Ningshinaira, aja ithum hithāda kupsang khavai sāsa, sākhavai Vareli kachungkha ningshi, ithum program li rāngarummilaga kalak shikyan makarmida ithum haophokta kupsanghaira. Yaruibingna athang hānghai thāda video hi yanglaga athang 1 to 9 hi nathumna yanglaga khipāna mathāmeithuikhala kajipa chiwui aming chili like sāmilu, mipava katam, mipava nika, mipa nika, chipa chili ishina surprise eina nathumli prize gift akha People's Choice Award da akha rāmira sāra kho. Chieina nathum tongla yangmilu, khamathā tuiyār matuida khalei chi quote sāmilagala nathumna comment sāmilu, laga ithum yaruili khamathā awareness create sāsa chi hānglaga nathum saikorali ningshinaira chi hāngluishitda leiya, samphangserluishitsa.